Hey guys, good morning. Okay, welcome back to my new vlog. Ke tini tabuk to brush rok khaikha, mairok chaliya, tang lerkha. Ke tabuk college o thangana, assignment joma rinani. Ke tak baji tongo, like 10ta bai tongkha. Ke late bo wngwi tongkha. Ke tabuk thangana ta. Ke o vlog no paiphlai jora nailaidi. Ke like bo khaidi. Tabuk khe college sokpaikha. Borok kwrwi khe bo. Tabuk khe assignment submit khaina thangwi tongo. Borok kwrwi tini college o assignment rinai rok simi si. Kebo kwrwi, kom no. Thangwi tongo tabuk bui twi phaijak saimanya ang tini ripai sinai tei 12 tarik last date phano tini ripaina. Submit rok khai phaikha. Teacher tei phaiya. Teacher university thangjak phung khe ba bini cabin o berai kwlangdi hino. Call khai bini cabin o berai. Tabuk rwbaikha ta. Maisa se mai khui tongkha. Guys, tabuk khe chwng table tola achugwi tonglaio. Teacher phaio. Teacher rok sai phai tongo. O Mobile Legend thwngwi tongo yang khe. Yes, chwng just tongwi thanai ta. Hwnkhe tabuk khe nok sokpaikha. Nok sokpaikha 2ta bai tongkha. Hwnkhe khwnai rok rajak gana. Bwkhanai khwnai tubui tongsukha. Tongthok ya wngwi tongkha khunju rok nangmani, bwrwi bahai khe bwkhanai kolok kolok rok tonwi man. Ang le tongwi maya o. Tonna rwngya, bahai khe tonwi bwkhanai balsa maya wngwi paio. Tei bokhorok bo aswk khe motogo, aswk khe motogo. Like 2 month hai narakha bwkhanai exam rok bagwi. Mane rana somoi manliya ta. Rana hwno rajak yango. Hwnkhe miya rana hinwi tongmani no, miya bo lerwi thangkha, ma rajak liya. Rajak yana, waisa phano rajak kha dogano bo. Bahai khe jang rena bo chinta khlaio. Chwrairokni bo abono kisa chinta ba. Jesa bwkhani rajago, mane waisa rajak first kwtal hwnkhe to ar kirinai no. Hwnkhe tei regular rai tongkhe to kiriya, rai rajak mano. Tok tok kwtal dogano thangna hwnkhe bo kiri jokha ta, naigana dogo thangna. Guys, tabuk khe tukui, mane bwkhani rajak pai tukui kha. Khe tabuk kisa jacket rok paiginai. Jacket rok kwrwi tongmani khe hoodie kaisa manjak, jotono ani vlog o hoodie mang nukha nang rano. Bwkhani bahai wngkha comment khlaidi. Tei chajakliya first, bwkhani dogan first time ba, rang khe patla khe rikha belai. Ga tabuk thangana. Hwnkhe oro juta subrana phaikha kaman chumani o tang himalai miya glue gun paikha do, a glue gun bai twis kwphaya. Mane tamni sanai loge ragwi paio, hwnkhe ba kwphaya ta hwnkhe oro juta subrwi mana sinai. Khe 120 tesamani 100, 100 bai subrwi tono pura guri sukha. Hwnkhe oro kaman chumani o leng sukha, like 15 to 20 minute le nangkhana. Khe jacket bo painani. Khe jacket paina bo nai tongo. Juta subui tongo. Aswk doi subui maya hinwi. Kaham no buma panai, kaham no paunai yasa rwjama tangkha pari ton. Khe tabuk khe mall o sokpaikha. Mall o o jacket kaisa mo naimani. Jacket ya sweater hinwi. Tight tongo. Khe mo bo naikha kaisa. Mo khe yellow colour, mo kisa tight haino swrabwi tongo. Bwkhanai bo marwi tong sukha, tamjani wngkha bwkhanai. Khe tei kaisa mo winchita naikha. Hilikmani mo hilikmani. Khe tamni sanai mo yagrok haino tight tight wngwi tongo. Guys, hwnkhe tabuk khe nogo sokpaikha. Lengkha 7ta bajikha, gate bo lock rikha, 7ta no lock rwo, malik kwrwi bwla. Khe lock rijak khe call khaise ma khuluk rio. Bwkhanai jang belai babrai hai jeng khe. Khe tabuk mami to song nangliya. Hwnkhe tabuk kisa rest khainai. Rest khaitang hain tongnai tang porno nai exam paijak ba. Hwnkhe tini vlog oro mwthak sinai. Vlog kaidin logi nangna tamo content maya. Khe tini bai vlog aswk nang sinai, malai norok bai next vlog o. Khe like tei subscribe khai laidi. Hwnkhe malai next vlog o.